Shalom. Pah lemlom tang ia lama. Shalom daihna kisam hi maw, leitungah shalom a kisam hi. Leitung a khung phel nih a lai panin khenin a tung a nuai en lehang a lang a langah gal le sa om kawikawi hi. Nisuahna lam, nitumna lam gamdaih om nawn lo. A laizangah zong a awng om lo inah gam khempeuh ah patau dak ging ziahziah ahih maninah tuni hih takah hun pha Topa in hong pia lai inah daitakin amah biakbuk siangtho sungah Pasian thu lungngai thei ding le amah biakna pia thei dingin hun pha Topa in hong pia lai maninah biak Pasian tungah lungdamna ko masa hang. Denai zang mah bangin Late 122na sungah gen mah bangin Jerusalem in daihna ngen un cin. Leitungah daihna kisam, ငြိမ်းချမ်းရေး a kisam hi inah, tu laitakinah ငြိမ်းချမ်းရေး a kibawl hangin a bawl zo kuamah om lo. Tua kisapna khempeuh inah bang lak hiam cih leh hong tung ding kumpi thakpa, leitung kumpi thakpa ahi Antikhazih ငြိမ်းချမ်းရေး a pia ding bang khat kek inah hong kilang dinga, ahi zongin ama kiang pan hong pai kilemna pen sawtvei hong kikhom het lo ding ahihna zong hong phawksak hi. Tua ahih cianginah Jerusalem a ding thu i nget leh bangci nget ding? Mangmuhna lian 22 a neu 20na sunga a gen bangmah in Jesu hih sunga om thu khempeuh teci a pangpa in a sawt loin kong pai pah ding hi ci ahih maninah, Amen, Topa Jesu hong pai in ci thei dingin, Amen a ci thei ding a kigingsa i om ding nakpitakinah thupi hi cih tua kiphawksak nuam hang. Tua hi inah tu zingsanginah i Lai Siangtho kikup nading pen Johan, Lungdamna Johan a lian 9 a neu 1 paninah 41 hi inah 39 le 40 hong sim ning ei. 38 pan sim mai ni. Johan a lian 9 neu 38. Tua ciangin tua pa in, Topa aw, kong um hi, ci-in a bia hi. Jesu in, khuamu lote in khua a muh theih nading ahi zongin, khuamu theite in khua a muh loh nading ahi zongin, thukhen dingin leitungah a hong pai ka hi hi. Tua hi-a amah tawh a omkhawm Pharisee-te pawlkhat in hih thu a zak uh ciangin, kote zong mittaw ka hi uh hiam, a ci uh hi. 41na, Jesu in amaute kiangah, na mit uh a taw hileh mawhna na nei kei ding uh hi. Tu-in khua mu ung ci na hih manun na mawhna uh a om lai hi, a ci hi. Topa in ama thu siangtho i sim i tan ciat a dingin thupha pia hen. Thumna nei ni. Topa lungdam ung. Na kammal nangman hong gum inla, na kammal sungah gen ding, gen tuak, kul na sak bang nong pulak ding Topa na hehpihna kong ngen uh hi. Ka kha nuntakna dingun, ka kimuh thak nadingun le ka kiphawk thak theih nadingun a kisam Kha Siangtho nasepna tuni-inah lungngai lunggulh inah nangma kiangah hehpihna kong ngen uh hi. Na kammal tungtawnin kote lungsim, kote kha nuntakna, ka sung uh a hinna, nangmah sutna, nangmah lim, nangmah mel a sun pen in suahtakna, mawhna pan suahtakna ngah in hinna ngah a, lungdamna tawh a palkhiat theih nading thupha nong piak ding utin Topa Jesu min tawh kiapin thu ngen ung, Pa Pasian aw. I Lai Siangtho simna mun pen lamdang pian deuh ahi ve maw? Johan a lian 9 bup mittawpa thu hi inah, Jesu inah mittaw tawh kisai a damsak lohna om het lo ahi ve. Mate, Marku, Luka sungah zong om. A damsak dan a tuamtuam tek hi. Pawlkhatte thu pia, pawlkhatte lawng cih bang ahi zongin ah, ahi zong hih taka pen ah a damsak dan pen lamdang pian maw, tuam pian khat in ah hong damsak hi. In hih mittawtna tawh kisai in ah hih thu hong pian theih nadingin koi pan hong kipan hiam cih et tak ciangin ah, a lian 8na pan hong kipan mawk hi. A lian 8na ah Topa Jesu biakinn sungah om, biakinn sungah thu a gengen laitakin ah Pharisee-te in ah Jesu mawhmat nuam, thangsiah nuam in ah numei khat pasal tawh a omkhop laitak man in ah Jesu mai-ah hong puak uh hi. A tomin ah tua Jesu mai hong pai tak ciangin ah Mosi thukham a zui, ko Mosi nungzui hi ung a ci tantante hi. Tua ahih manin ah hih pa in ah Mosi thukham tungtawnin ah bangci bangin a ci hiam, aman bang a ci hiam ci-in ah Jesu thangsiah dingin ah hong pai uh a, Jesu in ah a kimuhmawh bawl, a kizakmawh bawl bangin ah kunsukin ah, tusukin ah, kunsukin ah lei kuikui hi ci ve maw. Tua a kuih pen laigelh hi ci pawlkhat in ah, Africa gam lamate pen ei sangah Pasian thu na za masa zaw uh ahih manin ah pil mahmah, theologian thei mahmah in ah, tua a tutsuk ah a kuih pen bang lai hi ding hiam? Arabic maw, Hebrew lai maw, Greek lai maw cih bang ahi zongin ah theologian pipi a kisel lawh uh hi zen ei. Pil lo leng khit tua ci thei in, khamangthang bei kei leng maw. Tua leh note lakah mawhna nei keng a ci penpen in ah, a mawh lo penpen in suang tawh deng un cih tak ciangin ah amau kiphawksak hi maw. Jesu in ah tua a mawhsak ding, Jesu a thangsiah dingte i lungsim sungah kiphawk kik theih nadingin ah Jesu in ah kam khat hong gen ziau in, tua tawh hong kiphawk uh in ah mawh nei het keng ei a ci ding mahmah om lo ahih manin a gol pen pan a neu pen tawh gelkhia uh hi. Numeinu bek a mai-ah om hi. Tuate numeinu kiangah dakto in ah, nang hong mawhsak hih mite koi om hiam a cih tak ciangin ah thei keng, amaute paikhia mang uh hi. Topa Jesu in zong, ken zong nang tungah thu hong khen lo ding hi. Pai inla mawhna bawl nawn kei in, mawhna ah zongsak nawn kei in, ci hi. Tua khit tak ciangin ah bang thu hong om hiam cih leh, a neu 12na panin ah Jesu in, keimah in leitung adingin, leitung mite adingin khuavak ka hi hi, ci-in khuavak thu hih biakinn sung mah hong gen hi. Tua khuavak thu hong gen tak ciangin ah Pharisee-te in ah, na teci panna, nang le nang teci pangtawm na hih manin na teci panna thukip thukho hi lo hi, mawhsak uh hi. Tua tawh kisai in ah thu khat, tua khit tak ciangin ah Topa Jesu in ah dawng kik in ah, kei koi pan hong pai a, koi ah pai ding ka hiam cih thei ka hih manin kei le kei teci ka pan leh zong a man hi. Kei bek hi lo in ah kei adingin teci pang ka Pa zong om hi, cih tak ciangin ah, nang koi pan hong pai, nang koi ah om na hi hiam, Jesu koi ah om na hi hiam ci-in ah Pharisee-te in ah na na dong uh hi. Tua tawh kisai in ah biakinnpi huang sung bek hi lo in ah sumkholna inn sung ciang dong, biakinn a tual bek hi lo in ah a sung dei lam nangawn dongah hih thu hong kisel toto lai uh hi. Tua tak ciangin ah thu tampi tak hong kisel ci ni. Pharisee-te in ah Jesu pen thei thei mahmah lo ei ve maw. Nang koi ah om na, koi lai-ah om na hiam cihte ahi zongin, tua tak ciangin ah koi ah Jesu in ah kei pai in ah, kei paina munah nong pai thei kei ding uh hi, ci-in a gen tak ciangin ah amah koi pai ding hi hiam, hong pai thei kei inteh cih amah le amah kigui awk ding ahi hiam cih zah dongin ah thei lo semsem, a lungsim uh mawl semsem hi. Tua ciangin ah note in ah leitung mi, a nuailam mite na hi uh a, kei in ah tunglam mi ka hi hi, ci-in ah na gen in, tuate a tawpna siangtakah na gen in ah, kei tuapa ka hih lam nong up kei uh leh na mawhna sungah na si ding uh hi. Teltakin ah Jesu in ah a guhdawk in ah hong gen hi. A neu 24na ah, 25na tun tak ciangin ah amaute in ah nang kua na hi hiam ci san mawk uh hi. Hih laitakah Judah mite Pasian thu, Pasian thu tawh a kinahvawhna uh sawtpi tak in ah, a pu Abraham pan a kipanin ah a kisaktheihpih mahmah, ka pa uh Abraham hi ci ahi zongin, tuate in ah thukham le ngeina hong piankhiatna Mosi te a kipanin ah Lai Siangtho lui nakpi takin ah ei sangin ah telzaw theizaw mahmah uh hi. Ahi laitakah Jesu in khuavak thu a gen takte, leitung mite khuavak ka hi hi a cih tak ciangin ah tua khuavak thu zong na na tel lo hi. Hih khuavak tawh kisai i et tak ciangin ah Piancil a lian 1 a neu 2na sungah khuavak thu na na om hi. Johan a lian 1na sungah Johan kici khat khuavak thu teci pang dingin Pasian in hong sawl hi ci hi. Khuavak, amah pen khuavak hi lo hi ci ahih manin khuavak taktak khat na na om in ah tua khuavak thu teci pang ding hi ci-in na na gen hi. Tua ciang Johan lian 3 a neu 18na hong tun tak ciangin ah amaute in ah Pasian Tapa um lo ci-in ah, tua tak ciangin ah mawhsakna, tua khuavak leitungah hong tung khin gegu napi amaute i gamtatna hoih lo ahih manin khuavak a nial uh hi, khuamial a teelzaw uh hi ci-in na na gen hi. Khuavak thu tawh kisai in ah tua bangin na na om. Tua tak ciangin ah hih mittawpa tawh kisai biakinn huang tua banga hong buai khit takte a tomin gen suk leng ni. Biakinn huang pan hong pusuak hi a, amau mawhmat nuam. A tawpna thubuai pen Abraham hi ve maw? Ka pa uh Abraham, ka pu uh Abraham hi. Abraham kei ni mu in ah a lungdam hi ci. Abraham in ah kei ni hong mu in ah a lungdam hi ci a gen tak ciangin ah Abraham sangin ah nang lianzaw na hiam? Tuak, nang kum 50 zong a pha nai lo Abraham mu ngei na hi hiam? Ci-in ah na kheh mahmah ta uh hi ve maw? Tuate Topa sun bang ciam cih leh, a man takpi in kong ci in ah Abraham om ma-in kei ka om hi ci-in na na dawng hi. A neu 58na. Abraham om ma om ci leng bang ahi tam? A theological pre-existence ci-in ah Pasian ahihna. Abraham te hun lai peka i et tak ciangin ah Lai Siangtho sungah Topa ci-a a gol tawh a ki-at pen Elohim, ahih kei leh Jehovah ci-in ah Lai Siangtho lui sunga i muh pen Topa vantungmi ci-a i simsim pen Topa Jesu a na hihna mu thei hi hang. Leitungah hong suak hih Judah ten a tel, Yubanaih a kicite bangin ah a tel zawh lohna uh pen bang hiam cih leh, Jesu hong suak, thukham bangin ah hong nungta in, a tawpna kiniamkhiat in ah limpha zong hong lak mah. A kituiphum takteh Kha Siangtho hong tungin Pasian hi pan hi ci hi. A mihing hihna sang zo lo uh hi. Tua ahih manin ah hih laitakah amau tawh a kihoho pa pen tel zo mahmah lo hi. Matthai lian 13, a neu 13na i et tak ciangin ah Isaiah mah na na khoh kik in ah, zaza napi tel thei lo, mumu napi cian thei lo. Bang hiam cih leh amaute lungsim mawl hi ci, a lungsim uh mial. Korintu nihna lian 4, a neu 4na ah, leitung a uk kumpipa hi Satan in ah, khuamial kumpipa in ah, thu um lo mite lung, tua gospel khuavak a lungsimah a tan theih nadingin, a lungsimah tua khuavak in a tanvak ding dalin liahcip den hi ci ve. Dawimangpa in i lungsim hong humsak, hong dalsak den. Za, i bil a za, tal, i lungtangah kiasak lo. Khaici vuahpa thu tawh zong na na gen maw, tua danin ah. Hih Hebriate bangmah in, Judahte bangmah in ah, Pasian thu zaza, tampipi za, a hiang i lungtangah tukha lo bangziam khat ki-om mawk hi. I mite sungah maw, i mipite sungah. Khatvei bang gospel ka paina khat uh a, inn vak mimal a kikupna thu kikuppih hi mawk in ah, tua pen kitapidaw-sak lua kisa, note suam a Japan gal peka kipan, Japan gal ma peka ka uh tapidaw suaksate hi ung. Tua Pasian thu nong gen phingphing ding uh cin. A bawm man in ah lo lam pai ding a hong kithawi e. A bawm kisut, kisut taltal ke. deihsak luat man, Pasian Kha in zong panpih man hi in, tua hi kei leh a hei tawh to leh zong a inn sungah kisi thei mai maw. Hehsak lo vang lak kha lehang a lauhuai mahmah dinmun khawng zong na na om zel hi. Tua bangmah in ah zaza theithei a sungah om kei, sial in nih siksik le neknek thu a cih dan a pel nal kei, thei nal kei. Ahi hang khuavak kilatkhiatna, khuavak mite in tua khuavak nei hi ci a theihpihna le theihtheih nadinga thukip thukho a om lo, a hawmpi kiom thei ahih manin ah Judah mite i bat khak loh nading, Tapidaw sungah i om kum tua zah hi ta. Pasian thu zong nipi sima i zak hi, building a nong gen uh hi, a ci bang zong om mai kei hi maw. Ko khua gamlai-ah nipi ni sima Pasian thu kigen, thugente zong thangah ai-ah pai-ah awng ziahziah. Lawki khat om ahi ve. Lawki khat bek om tua lai-in ah, tun bel bei mang tan. A suan a khakte zong aw zi tung mang uh in ah, e zi sungah hat mahmah uh in ah, bangci zen hiam cih leh, no Tapidawte nipi sima pulpit tungah khat hang den kem, mi na taitai uh, a thumang lo pen kua na hi uh a ci. A thumang tata, kingit, kihawk kei mate. Tua bang danin ah mite in hong mu thei hi. Tua hi in ah hih laitakah Abraham pian man kei ka om hi a cih takteh, Pasian ahihna amah le amah hong kitelkhia e. Note in kei nong khailum ding uh a, a cih khawng zong gensuk e. Topa sun ama hun ding khempeuh ama tawh kisai-a Lai Siangtho lui kamsangte gen ahi zongin, Salan sunga gennate zongin, amah tungtang, amah tawh kisai genkholhna teng khempeuh zong na pulaksuk dikdik hi. Tua khit tak ciangin ah, heh lua mahmah, Abraham pian ma kei ka om hi a cih tak ciangin ah, heh lua mahmah in ah suang tawh den nadingun suang zong uh hi ci. Tua zon takteh a buai kikal uh amaute laizangah Jesu hong pai in ah hong pusuak. Hong pusuak biakinn puang tung ta. Hong pusuah leh a pianpih a suah tungah mittaw khat hong mu kha khelkhel. A lian 9 a neu 1-na maw, hong kizom pah hi ve. Biakinn pan hong pusuak khia. Hih biakinn hong lutna zong Tanluan mual pan hong paisuk in ah biakinn huang sungah lut in thu hilh ci ve maw. Kalhelh pak in ah Tanluan mual i cih pen tua Zion i cih cih maw, Olive mual khang ci hi tu laitak. Topa Jesu hong pai ding, hong pai kik takteh Tanluan mual sik dingin phel nih suak ding ci ve maw. A kikalah kuampi khat, zang kuampi khat hong piang ding hi ci. Zechariah sungah a genna om hi. Lai Siangtho lui sunga genkholhna, kamsangte genkholhnate tu ei khanga a tangtungtung ta i manin ah guai, kigingsa i om ding. Dena i gen bangmah in ah Jesu in ah kei a sawl in hong pai pah ding hing ci leh, amen, Topa Jesu hong pai ta in i cih theih ding tua i kiging khin hiam cih tua nakpi takin ah i kiphawksak nop le i ngaihsut ding pulak nuam hang ei. Ahih leh hih laitak mittaw i cih tak ciangin ah hih tawh kisai in ah ei mite mah bangin Judahte zong satsuh thei mahmah uh hi. Curious cin maw, Mangte in ah curious, curious. Ngawh a haute ei ve. Hih mittawpa a mittawtna bang hang hi ding hiam, Topa aw? Ama mawhna hiam, ahih kei leh a nupa mawhna hiam? Ngawh ding zong uh hi. Ei zong mi khat bang lo khat tuak kha leh satsuh thei mahmah maw? A tua cih leh a tua ci ve, tua cih mana tua ci ve. Dot loh mate. Thu thei kitam mahmah hi. Hih laitakah, hih hun laitakin Hebrew-te sungah common a huampi a amau i upna bang hiam cih leh reincarnation, sunglut upna nei zen uh hi. Mawhna na bawl leh na mawhna, tua mawhna ahih kei leh bang hiam khat hihkhialhna na deih leh nang tungah ahih kei leh na tate tungah ahi zongin na innkuan sungah bang khat tete hong tung ding hi ci-a thucin a nei ngawh a hau mahmahte, tuate suan le khakte zong i kha mai nin maw? Ei zong tua danin ah ngawh a hau thucin peuh a um tantan lai pawlkhat ki-om hi. Piangthak ka hi ci napi in ah khanglui thucin a na len tentan, khangdel thucin khawng a na cing tentan, a na dipkot banban pawlkhat om thei lai hi hang hi. In hih laitakah Topa Jesu in ah hih nungzuite buaina le Judah mite i upna na na seih uansa hiau lo in ah bang na na dawng hiam cih leh, ama mawhna hang hi lo hi. A nu a pate mawhna hang zong hi lo hi. Pasian nasepna ama tawh kilat nading hi cin, Pasian minthan nading le Pasian lungkim banga ama nuntakna a hun a zat ding Jesu in ah thupi na na sa zaw hi. Tua ahih manin ah a hun tomno khat, leitungah ama hun zat ding tomno khat hi cih thei manin, ni om laiteng kei hong sawlpa na ka sem ding hi. Pasian nasep ding mah a thupi pen, Pasian lungdamna, Pasian lungkimna le Pasian hong sawlna mah i tangtut ding a thupi pen ahihna laitakah kiphawksak nuam hi hang. Hih laitakah hih pa Jesu in ah buan bawl in ah, leitak cilphi in ah tua tawh buan bawl in ah a mit nuhsakin Siloam bual ah va sil in ci-in ah a sawl tak ciangin ah tua pa pai vingveng in ah Siloam bual ah a va sil takteh khua mu hi. A tomin ah tua hi ziau hi. Ahi zongin ah hong pai kik takteh amah a mu a veng a pam a inn vengte in ah, hia pa mittaw pa hia, a kisun, a mel a kisun hi. Thu nih, a mipi, a khuapi, a tuipihte lakah thu kilang, thu lang nih, thu nih, thu kilang khen in ah thu nih hong buai hi. Mittaw pa mah hi a ci tawh, hi kei a kisun hi a ci tawh hong buai to ngeingai hi. A tawpna bang ci a man, kei tua khut a ngen pa hi, hong ci. Tua hi leh na mit bangci bangin a khua mu thei na hiam a cih tak ciangin ah a phit pet teng aman gen hi. Ama tungah kisem, ama tungah a piang, ama ngah, ama khansana teng hong gen hi. Tua tawh kisai Judah mite in um zo tuan lo, um nuam tuan lo, ama gen ahi hangah um nuam tuan lo. A nu le pa dong ni ci-in ah a nu le pa kiang hong pai uh. Tua khit takteh bang om lai? Farisee-te, laitheite, a siampi lamte zong hong pai ngeingai uh hi. Hih pa tungtanga hong kikaituah ngeingai uh hi. I mittawtna tawh kisai i et tak ciangin ah Lai Siangtho Lui sungah Mosi tung mah hi. Pasian in ah kam a bawl kua hi hiam? Mit a tawsak, a musak keimah Pasian hi lo ka hi hiam ci hi. Mittaw khat, pianpih mittaw khat ahi zongin, mit khualu khat, mit khuamusak kik thei leitungah zatui om nai lo, siavuan om nai lo ci phot leng maw? Bangzah tan pilna khangin, teipanpinya, sipinya khangto mahmah i cih sam hangin ah, mit tawh kisai pen a sem thei ki-om nai lo hi. Late 146 tang 8na zong om in cin maw, khuamu, mit khuamusak thei Pasian bek ahihna. Ahi rak Pasian sathau nilhpa tawh kisai, Messiah tawh kisai hih genkholhna ah i et tak ciangin ah Isaiah 29 a neu 8na, 18nate ah, amah hong tun tak ciangin mittawte in hih laibu sunga thute a mu ding uh hi, ci hi. Amah cih takte Pasian hong sawlpa, Pasian kiang pan hong pai Pasian hong sawlpa, Pasian sathau nilhpa a gen nuam na na hi hi. Tua ahih manin ah hih Topa Jesu in hih a damsak takte, hih pa pen Pasian kiang pan hong pai, Pasian hong sawlpa, eite lak hong tung ta ve aw a cih theih ding uh kilawm mahmah ta hi napi in thei thei lo uh na hi mawk hi. Laithei a kicite, biakna makaite hong pai in ah bang ci? Pasian minthanna pia in, hih pa pen mawh nei mi hi. A neu 16na en leng bang ci? Tua pa a damsak ni pen Sabbath ni hi ci ciat ahi ve. A mawhsakna uh pen bang? Sabbath ni tang lo ahih man hih pa pen Pasian kiang pan hi lo ding hi, hong ci ta uh ahi ve. Hih pa in ah bang ci, bang ci dawn? Tua tawh kisai in ah a lian 8 a neu 42na ah en leuleu lehang bang mu thei hiam cih leh, Jesu in amaute kiangah, na Pa uh Pasian hi taktak leh kei nong thei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Pasian kiang panin hong pai ka hi hi. Pasian kiang pana hong pai ahihna lak khin, gen khin, teltakin hilh khin hi. Ahi zong hih laitakah Sabbath ni tang lo ahih manin Pasian kiang pana hong paipa hi thei ngei lo ding hi ci uh hi. A leh pawlkhatte in ah bang ci, mawhnei mi khat in ah hih bangin ah na lamdangte bawl thei ding hi hiam ci-in ah amau sungah zong thu hong kithutuak lo maw, a thu hong kiphelkham hi. Khat le khat a thu hong kituak lo, hong kituk, hong kikel kipian ta uh hi. Tua ciang a bang, a tawpna bang pai uh hiam cih leh, mittawpa kiang pai, na mit hong vaksak zo ci leng, amah bangci bang mi in na ngaihsun hiam ci-in hong dot taktak teh, bangci hih pa in ah, den a, a veng a khuapihte dotna, Jesu kici mi khat in ah buan bawl in ah ka mit hong nuhsak in, Siloam bual ah va sil in hong ci-in ah ka sil tak ciangin ah khua mu hing ci a gen ahi ve. Tun hih laitakah bangci, tua pa pen mawhnei mi hi ci-in ah gen hi. Ahi zong tuate sung pan khenkhat in ah mawhnei mi khat in hih bang na lamdang bawl thei lo ding hi ve aw ci-in ah a thu hong kithutuak nawn lo. Tua takte hih pa hong dong uh. Tu-in ah nang na mit hong vaksak zo ta ci leng, tua pa bangci bang mi hi ci-in na ngaihsun hiam ci-in a dot tak ciangin ah, kamsang khat hi ci-in ah na na dawng hi. Tua ciangin ah mittaw ngei khat in ah tua khua mu pan a thu um zo lo. Tua hi tak ciangin ah a nu le pa dong ni ci-in ah a nu le pa hong pai uh, kiangah hong pai uh hi. A nu le pa in zong thei uh hi. Thuman a tawp dongin a dinpih ngam lo mawk uh hi ve maw. Bang hiam cih leh tua laitakin ah Jesu a sang, Jesu a pom mi peuhmah, Judahte i kikhopna a synagogue pan ahi zongin, biakinnpi sung pan ahi zongin, Judahte i a phuaihsi, lum uh a phuaihsi panin ah kihawlkhia ding cih pen Judah mite sungah a thukimna uh na na hi ahih manin, tua thu lau ahih manin a nu le pate in ah bangci-in ah kam na na zong hiam cih leh, amah khang cing ta, a kum cing ta, amah dong un. A nu le pa in zong thei napi-in ah thuman thutak a tawp dongin ah dinpih ngam lo uh hi. Ahi zongin ah pilvang takin ah na na pel thei uh hi maw. Amah dong le uh cin, ama tungah thupiang ahi bangbang hong gen thei ding, a kum cing ta hi, khang cing ta hi, ci hi. Tua tak ciangin ah amaute zong mittawpa kiangah, a mittawpa samsak kik uh hi. Mittawpa hong sapsak kik uh tak ciangin ah Pasian minthanna pia in, tua mipa pen mawhnei mi khat hi cih ka thei uh hi, ci hi. Tuate bangci hih pan, amah mawhnei mi khat ahih ahih loh bel thei het keng in ah, nidangin mittaw hing, tu-in khua mu ing. Teci panna tua hi ziau hi. Hih mittawpa teci panna pen bang, nidanga mittaw, tun khua mu. Ama tungah thupiang teng tua takah tua ci, tua cin, tua in hong cin, huhna kisam in ah ka kikohkoh hang kuamah in ah hong za kei. Tua khawng zong gen duakduak se lo hi. A point lian. Tuni-in ah teci pan tak ciangin ah i pianthak ma i nuntakna genhuai, genhuai lo zong tampi tak, a gen loh phamawh zong pawlkhat om inteh. A thu in ah bang hiam cih leh, i pianthak ma in ah Pasian gal, Pasian ta kihi lo limlim hi. Pasian in ama lim le ama mel sunin mi khempeuh bawl hi napi-in, mi khempeuh Pasian ta hi gai zenzen lo hi. Pasian ta suah theih nading Johan lian 1 a neu 12na sungah om bek hi. Tua Jesu i up kei leh Pasian ta kihi lo a, Pasian lim le mel sunah hong kibawl, Pasian piansak mite bel hi bilbel hi hang. Ahi zong Pasian piansak mi khempeuh vantung gam tung ding hi zenzen lo a, kumpi gam sung lut zenzen lo ding a, Pasian tate bek. Tua ahih manin ah tua innpi sungah inn i luah theih nadingin, silate in inn luah thei lo, tapate bekin inn luah thei manin, inn luah thei lo ding hi leh ei pen mawhna sila hi hang. Tua tak ciangin ah i kikhelna, i nuntakna, Jesu tawh i kimuhkhakna le i nuntakna hong khelpi pen bang hiam cih tua a pointpi pen i gen theih ding a thupi hi. Ei thu a kiza nuam zong hi khol lo. A hang hong khelsak tua thu khat pen, kammal khat pen bang hiam cih hi lel hi. Hih laitakah a tom mahmah le kicing mahmah pen bang, nidangin mittaw hing, khutdawh ngen hing, mi huhna kisam hing, zing ta leh vak ta leh ken bangmah thei lo, khut tawh zaw ta lam pai, mi huhsa, mi piaksa, mi nong hehpih leh hong pia, hong piak bangbang a nepa bek hing. Ahi zong tu na khua mu ing. Tua i gen theih ding a thupi hi. Khalam i et tak ciangin ah eite zong mittawsa a suak hih mipa tawh i dinmun kibang lel hi. Efesa lian 2 a neu 1na ah i pian lim a kipanin Pasian gal, mawhna sunga a tualbial mawhnei mi hi ci-in ah Efesa lian 2 a neu 1na Paul in ah na na gelh hi. Kha lamah, kha thu ah mittaw hi hang, bangmah thei lo hi hang, a mu ngiat lo hi hang. Zaza mumu, ahi zong Judah mite bangmah in ah thei thei lo. Tua tak cianga Topa Jesu in ah thugentehna, thugen taktak nungzuite in ah bang ci, bang dinga thugentehna bekbek tawh gen na hiam cih tak ciangin ah a theih theih loh nading uh a thugentehna zanga gen na hi. Bang cih leh Lai Siangtho lui sunga genkholhna thute, kamsangte sunga a omsa thu khempeuh ama tungtanga a tangtun nading vive na na hi hi. Mittawsa a suak hi hang. Kha lamah mittaw hi hang. Mittaw i cih pen bang, huhna kisam hi. Khutdawh ngen hi hang. Huhna kisam, huhna a zongzong hi hang. Hong huh thei ding, hong vaksak thei ding kisam i hih manin ah, hong huh pa, hong honkhia thei pa tawh i ki-um masiah khutdawh ngen dinmun ah ki-om ding ni lo hi. Ei le ei in ah i muh theih kei leh, ei le ei in ah i zuat theih kei leh, hong zuatpih ding, hong paipih ding, hong huh ding, hong len ding, hong dom ding, hong makaih ding om kisam i hih manin ah tua bang dinmun, mittaw dinmun a i nuntakna kibulh thei lehang, i kisapnate a banban in ah muh theih nading Pasian in ah i mit hong vaksak ding hi. Mawhnei mi khat ahih leh hih loh thei keng. Ahi zongin ka theih khat om in ah, nidangin mittaw ka hi hi, tu-in khua ka mu ta hi, cih tak ciangin ah ama nungzui na hi hiam ci-in ah, hih laitakah mawhsak uh hi. Mawhmat uh hi. Tua ciangin ah a thu, amah in nang bang hong ci bawl hiam, na mit bangci bangin hong vaksak hiam? A dot kikkik uh tak ciangin ah, ama nungzui suak nuam na hiam ci ek mawk hi bang hi pan. Thuman thutak hangsansak ci mai ding a mai a. nong dot kikkik uh, amah nungzui suak kik bang hia, bang hangin za kikkik nuam na hi uh hiam? Note zong ama nungzui suak nuam na hi uh hiam? Ci ek mawk hi. Nang bel ama nungzui, ko bel Mosi nungzui hi ung, Mosi thukham a na let tintante uh hi maw? Thukham zuihna, thukham kalhna in ah suahtakna hong pia lo hi na, hih laitakah mu thei hi hang maw? Hih pa zenzen koi pan hong pai hiam cih ka thei kei uh hi, ci-in ah zahko uh hi maw? Tua pa in amaute kiang, amah in ka mit nangawn hong vaksak khin napi koi pan hong pai hiam cih na theih lawmlawm uh lamdang hong sa mahmah hi, ci ta hi. Hih mittawpa Lai Siangtho zong sim thei khol lo dih ven maw? Ahi zong kha in ah a hon takteh thuman thutak hong thei mawk hi. Mawhnei mi khat in na lamdang bawl thei ngei lo ding, hih bang na bawl thei ngei lo ding hi. Tua ahih manin kei tungah thupiang tungtawnin hih pa koi pan hong pai hiam na cih lai lawmlawm zezen uh, a bangci mawk na hiam a ci hi mawk ahi ve maw? Hih pa in Pasian kiang pan hong pai hi kei leh bangmah a hih thei kei ding hi. A dawnnate hoih mahmah, dik mahmah maw? Tua takte bangci, hih pa hawlkhia ta uh hi. Judah biakna tap, Judahte biakna innpi panin hong hawlkhia hi. Hih pa a hawlkhiat uh Jesu in a hong za leuleu, hong zak takteh tua pa kiang hong pai in ah bangci hiam cih leh, nangmah in Pasian Tapa na um hiam? Ci-in ah Topa Jesu in ah personal evangelism, counseling hong bawl hi maw? Mimal ah hong kikuppih ta hi. Dena pen mihonpite a gen in ah, tua a mihonpite in ah tel thei mahmah lo. Hih pa teci panna tungtawnin ah zong ama tungah thupiang, hih a lamdang mahmah mittaw khat, pianpih mittaw khat in khua muh theihna, tua a khuamusak thei pa pen Pasian ahihna tel zo mahmah lo, tel thei mahmah lo, um thei lo ahih manin ah, hih laitakah ama tungah a piang a damsak pa kiangah Pasian Tapa na um hiam cih tak ciangin ah, amah ka up theih nadingin amah kua hiam? I theih loh khat bel ki-um lo, kimuang zo lo mah hi ve maw? Muanna kip, a kho upna, len kip nuam ahih manin ah, kua bang mi hiam, amah kua hiam cih hong kantel ta hi. Topa Jesu in amah na mu khin zo a, tua nang tawh kiho pen ahi hi, cih tak ciangin ah tua pan bangci, Topa aw, kong um hi. Hih laitakah upna, kipiakna, Jesu a upna hih laitakah hong kip. Tua khit takteh bang, kiniamkhiat, Jesu mai-ah bok in ah hong bia hi. Upna bek hi lo in ah, kiniamkhiatna le kipiakkhiatna, ki-apna a kisam ahihna hih pa nuntakna panin ah i sin ding tampi tak om kha ding hi. Tua tawh kisai in ah a nuai-ah tu-in ah a thupi mahmah pai lehang. Jesu in khuamu lote in khua a muh theih nading ahi zongin, khuamute in khuamuh loh nading ahi zongin, leitungah thukhen dingin hong pai ka hi hi, ci. Pasian in a Tapa leitung mite mawhsak dingin hong sawl hi lo hi, ci ve. Johan lian 3 a neu 17 panin ah i etsuk tak ciangin, ahi zongin ah a um lo mi tungah ahih leh thukhenna tung zo hi, ci-in ah a nuai na gensuk hi. Hih thukhenna a cih bang thukhenna hi ding hiam cih tak ciangin ah, khuavak taktak, hih khuavak thu mah a gen ahih manin, 8na a neu 12na panin ah na gen a, khuavak hongkhia, lakkhia ahih mah bangin hih laitakah a khuavak hong tung khin zo ta, tua khuavak mite in ah tua khuavak a pawl ding maw, a pawm ding, a belh ding, a zuat ding hi napi in ah tua khuavak lam kizuan lo in ah khuamial lam kizuan zaw hi, ci-in ah Johan in ah teci na na pang hi. A lian 3 a neu 18na ah Pasian Tapa a um lo mi in ah tu-in thukhenna thuak zo hi, ci ahih manin bang thukhenna hi tam? Hih laitakah Topa Jesu in ah mu ung cih na hih manun, khua mu ung cih na hih manun na mawhna uh bang lai hi, ci ahih manin mawhna ah si, na mawhna na si. Kei tuapa ka hih lam nong up kei uh leh na mawhna sungah na si ding uh hi, ci-in ah a neu 33na sungah Topa Jesu in zong hih Pharisee tungah na gen khin hi. Pasian kiang panah hong pai Pasian sathau nilhpa ka hih lam nong up kei uh leh na mawhna sungah na si ding uh hi, ci. Tuni-in ah Jesu i up kei leh mawhna sungah a si ding hi hang, a sisa hi hang. A sisa dinmun ah om i hih manin nuntakna hong pia ding ahi tua Pasian Tapa, Pasian sathau nilhpa, Pasian kiang pan hong pai, Pasian hong sawlpa upna bekin ah a sisa kha nuntakna hu hong muamin hong nungtasak bek na na hi. Tua lo thu dang gen lo hi. Tua nangawn ah zong bang hong kal ahi a? Thumanna, thukham zuihzawhna, hoihna, dikna, phatna cihte hong kal lo pi e. Tuate le zong ei sangah hoihzaw, Muslimte, Buddhistte ei sang hoihzaw nak tam lua uh ve. Bang hangah hoihzaw lua mahmah, gamtatna uh zong hoihzaw, a nuntakna uh zong picing zaw hi napi in bang hang amau Reverend kipia lo ahi a? Pasian lamdang mahmah hi. Bang hong kal hiam cih leh hoihna phatna themkhat zong hong kal lo. Ei lampang pan a hoihna ci leng mihingte lampang panin ah hoihna tawh a cin, a cing zo ding kuamah om ngiat lo ahih manin ah tua hong kal lo hi. Upna bekbek hong kal hi. Hih laitakah mittawpa in ah tua na na ngah hi. Ahi zongin hih laitakah hihte in ah amah tawh omkhawm Pharisee te in ah Topa Jesu kampau a zak tak ciangin ah kote zong ka mit tawh ahi hiam? Heh nuam zaw zek lai hi maw? Tuni-in ah zong i lakah piangthak thu nong gen vingving, piangthak lungsa na hiam ci-a khatkhat in kido lang a heh ngap bang om ding hiam? Tua pen leitung ngeina hi. I mihing hihna hi. Tua i hihna pen in ah Pasian tawh kimu hiam, kimu lo hiam cih tua i hihna pen i kitheih ding, i kiphawk theih ding a thupi hi. Hih laitakah a kiphawk nadingun Jesu in ah gen, gen, gen. Mittawpa zangin ah, mittawpa tungtawnin Pharisee-te a kiphawk nading uh ah hih a lian 8 a neu 12 pan a lian 9na ciang hih thu hong kigelh na na hi mawk hi. Tua ciang Johan in hih thu hong gelhna pen a hang bang a deihna, lim le na lamdang tampi tak zong a bawl om mah. Pasian Tapa up theih nading evidence, thukip thukho ahihna hong lak hi. Thukip thumuanhuai thukho hi khin ahih manin hih thukip thukho ahi Pasian kammal a umte adingin ah mawhna bang nawn lo. Roma a lian 8 a neu 1na bang ci? Tapa um mi in ah mawhsakna thukhenna tawh kipelh khin zo hi ci. Johan a lian 5 neu 24na bang, sihna pan paikhia in nuntakna a galkah zo hi ci ahih manin ah a suaktate taktak i cih pen bang, Tapa a um mite suaktate taktak hi. Tua in bang, thuman thutak na thei ding uh a, tua thuman thutak in na theih uh leh thuman thutak in note hong suaktasak ding hi. Suaktate taktak na hi ding uh hi. Topa Jesu kammal hi. Hih laitakah amaute kiphawk theih nadingin Topa Jesu in bang na gen hiam cih leh, na mit uh a taw hi leh mawhna na nei kei ding uh hi. Ahi zong tu-in khua mu ung ci na hih manun na mawhna uh bang lai hi. Tua tawh kinusia hi. Tua mah bangin ah Hebia mite, Judah mite in ah Pasian hong sawl hi, Pasian kiang pai pa hi cih um lo uh ahih manin tuni-in ah haksat gentheihna thuak to uh a, tu laitakah a thuaknate uh zong cihtak nai lo hi. Pasian thangpaihna, Pasian phulakna hong tung ding a, hong tung ding mai kum 7 hun khat sungah Pasian Judah mite in a up lohna uh, Pasian kammal a upna uh le Pasian sathau nilhpa a na nialna uh hangin ah Pasian in ah dan a piak ding kum 7 leiba nei lai uh hi cih tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua manin tuni-in ah nang zong na up kei leh mawhna ah om lai, mawhna sungah si na hih manin si le zen koi lai tung ding, hell kuk sung a pai teuteu ding hi hang. Za na zakna tawh vantung gam tung lo ding hi teh. Na muh na theihna tawh vantung gam tung lo ding hi teh. Tua teng kal lo hi. Na zak thu, na theih thu, na muh thu hong kal lo hi. Lai Siangtho in bang kal? Upna hong kal ahih manin tuni-in ah Pasian Tapa na up taktak mah hiam? Na nuntakna kiphawk kik, ki-en kik in. A beisa in bangci mi na hiam? Tu laitak na bangci mi na hiam? Mailamah bangci ding na hiam? Koi pana piang, koi laitakah pai ding? Leivui pana piang, leivui pana kibawl ahih manin leivui ah tung kik ding, tua bel tichia. I kha pen Pasian kiang pana pai ahih manin Pasian kiang a tun kik kei leh kua mawhna? Pasian in phawk theihna, kiphawk theihna, ngaihsut theihna hong pia ahih manin tua kiphawk theihna le kitheih theihna a zang lo te pen Pasian na kheh mahmah. Pasian in tuate tungah phung la lai ding hi ci ahih manin ah tuni-ah i Lai Siangtho simna saupi a hun in ah a lian 8 a neu 12 panin ah a lian 9 bup sung ahi hangin ah Farisee-te le Judah biakna makaite, Judah mihonpite tungah Topa Jesu in ah a thuhilhna, a theihsakna hi phadiak hi. Hih mittawpa hong zang a, hih mittawpa tungtang a Judah mite i upna sungah bang nuntakna pen tantaya le hi. Maw, i sih, tua i bawl mawhna, khialhna khat i bawl leh mawhna hangin ah natna satna a kei leh pumpi poina khat peuh tawh piang thei hi cih amau i upna le a thucin uh ahih manin tuate khempeuh zong a khah siang, a sawp siang, a hilh cianna zong la hi. Tua tak ciangin ah amah pen Pasian kiang pana hong pai, leitung a ding khuavak hong tung khin. Tua khuavak in amaute lakah na sem ta. Tua ahih manin a neu 4-na bang ci? Khua a vak laiteng keimah hong sawlpa na ka sem ding hi. Kuamah in na a sep theih loh hun zan hong tung ding hi, ci Topa Jesu i hanciamna, Topa Jesu i kammal. Amah hong paina a hang, a deihna, a sep ding, Pasian kiang pana a zak thute, Pasian i sawl, a Pa i sawl bang a sep ding, a tangtut nading, tua amah i planning khempeuh zong hih laitakah na na pulak suk pah hi. Tua ahih manin ah bangci mi ka hiam? A beisa in ah biakinn pai kikhawm, ahi zongin ah a sung lut lo in ah a pualam khawng om om lel ka hiam? Pasian thu kigengen, za in ahi hang ciamteh lo thei lo, kei a dingah sang kha lo ka ka hiam? Ci ahi zongin ah a beisa i nuntaknate kingaihsun pha kik ni. Bang hiam cih leh leitung hunte, nisima taden i zakte, Facebook tunga i muhte, i phone pana i muhte, gal le sate pen tuni-in ah zong sihna pen sap kul lo in ah i kong biangah hong tung ziauziau thei ta ahih manin ah kigingsa i om ding. Pasian Tapa ka um takpi mah hiam? A masa kal masa pen upna hi. Ka up dingin ah bang hiam? Ka up ding bang hiam cih tuni-in ah amah hong om nawn lo hi ta se, a thu hi. Lai Siangtho hong kigen tak ciangin ah tua pa gen hi e, tuate gen hi e, ci-a a mi tel sese kul lo hi. Pasian kammal Lai Siangtho hong kipulak leh kei a dingin bang, Pasian in bang hong gen nuam, bang theisak nuam hiam cih i ngaih ding thupi hi a. Pasian kammal in ah i lungsim i ngaihsutna hong khel a, tua i ngaihsutna hong khel pen kiptaka lian a, i thupom i up khat pen a tawp donga kiptaka humcip a i let ding, kiptaka i om ding. Tua pen nakpi takin thupi hi. Bang hiam cih leh a nungsangah i upna hong thanemsak thei ding, hong hoihsak thei ding, hong lampialsak thei ding kim le kiangah a kicing in ah, kha nin nasepna ahi zongin, thu um lo mite nuntakna ahi zongin, mihingte ngaihsut tuam philosophy-te tawh ahi zongin ah kidim, kicing mahmah hi. Lai Siangtho bek mah in ah ei lam man ah hong kha ding a, tua bek mah in i upna hong kipsak ding a, i pai nading le i tun nading mun mantak hong lak leh tua dong hong kha paisuak ding pen thuman tak bek ahih manin ah, tuni in ah Topa Jesu, Topa aw, kong um hi, ci-a kiniamkhiat a, eimah Pasian sanga, Pasian tawh kikim banga kikoih den lo a, Pasian mah donga, Pasian mah liansak a, amah um a, amah i uk hi takteh ama nuai-ah na deihna bang hi ta hen ci-a kisila lungsim tawh i kipiak a, i nuntakna Topa dingin ah i kiphal a, i kipiak nak leh Khazih nungzui hoih i suah theih nading hih Lai Siangtho tua i gen thute in ah na nuntakna lam man ah hong kha ding a, Jesu nungzui hoih hong suaksak ding ahih manin ah, tuni in ah piangthak bek tham lo in ah Khazih nungzui a suak nuam taktakte dingin ah nungzui hoih i suah theih nadingin hih mittawpa i teci panna le mittawpa i thu a kigenna sung tungtawn in ah kei a dingin hamphatna le phattuamna khat teitei om ding hi ci-in ah, i lak theih ciat ding kideihsak le a kihanthawn hi hang. Topa in i tan ciat a ding thupha pia hen.